Ефремова уонна Серга. Биһигинниин бииргэ үҥкүлэ! Үтүө киһинэн күндү Сахабыт сирин олохтоохторо, күндү көрөөччүлэрбит, онотон хас субуота ахсын буоларын курдук үөрэ-көтө, долгуйа, үҥкүүлээ бырайыакпытын саҕалыыбыт. Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэр! Хас субуота аайы манна үҥкүү бырааһынньыгын кэриэтэ кыттааччылар олус долгуйаллар. Биһиги эмиэ олус долгуйабыт, онон күндү көрөөччүлэр, эһиги өйөбүлгүтүн экран нөҥүө биллэрин кыттааччыларга куоластаан диэн этиэхпин баҕарабын. Ол курдук, санатабыт биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Аһаҕас эфиргэ 5 5 22 кылгас нүөмэргэ сулус диэн суруйан бараҥҥыт көтөҕүт. Ол кэнниттэн дьэ сөбүлээбит ансамблгытын ансамблгыт нүөмэрин суруйан ыытаҕыт. Өссө төгүл санатабыт, биһиги бу манна үҥкүүлээбит ансамбллартан дьүүллүүр сүбэ икки бастыҥы талыаҕа. Онтон үһүс ансамблы көрөөччүлэр эһиги талыаххыт. Онтон дьэ ааспыт сырыыга санатар эбит буоллахха, дьүүллүүр сүбэ талан таһаарбыт ансамблларын билиһиннэрэбин. Ол курдук Дьокуускайдааҕы пенсионнай пуонда үлэһиттэрин Вдохновение ансамбла итиэннэ Уус Алдан Бээриэтиттэн Алаһа ансамбл тахсыбыта. Онтон саамай элбэх куолаһы ылан Бүлүү Бүлүүтээҕи оҕо дьиэ Харысхал ансамбла ылбыта. Дьэ, олус үчүгэй эбит. Өрөбүлгэ киэһэ хатылааһыҥа көрбүтүм. Барыларын эҕэрдэлиибин. Ытыс тыаһа. Оттон сэргэ эйигин эмиэ сүрэхпиттэн эҕэрдэлиэм этэ. Танцына ТНТ кыттыылааҕа кини салгыы үҥкүүлүүргэ оттон быраап ылбытын бары билэбит. Аныгыскы эфиргэ эмиэ тахсыахтааххын көрүөхпүт. Онтон онотон туох баар бүтүн республика биһиги уолаттарбыт үҥкүүлүүллэрин көрөн астыммыт онотон ыадьыбыт буолуохтаахпыт дии. Махтал, олус долгутуулаах этэ. Онон бүгүн манна студияҕа тахсан, үҥкүүлүүр дьону олус диэн өйдүүбүн. Дьүүллүүр сүбэ сыанабылын истэр эмиэ кутталлаах курдук. Оттон бу ый устата күрэххэ киирэр ансамбллар оттон сүүмэрдиир түһүмэхпит бу ыытылла турар бу ый устата буолуоҕа. Кыттыбыт ансамблларга икки бастыҥ оттон баарын итини аһарбытым курдук дьүүллүүр сүбэ талыаҕа, онтон Үһүс ансамблы көрөөччүлэр эһиги талыаххыт, онон аһаҕас эфир кэмигэр бу сыана, бу студияҕа тахсан үҥкүүлүү сылдьар кэмнэригэр уонна дьүүллүүр сүбэ бэйэтин сыанабылын биэрэр эрэ кэмигэр эһиги куоласкыт ааҕыллар. Онон кытаатыҥ, мүччү тутуман, куоластааҥ. Дьэ, доҕоттор, билигин бүгүҥҥү дьүүллүүр сүбэ састаабын кытары билиһиннэрэбит. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет ситим үҥкүү ансамблын художественнай салайааччыта, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Надежда Андреевна Попова. Ол курдук, Аксинья уонна Наталья Посельскаялар ааттарынан Дьокуускайдааҕы балет оскуолатын дириэктэрэ, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Дарья Ивановна Дмитриева. Уонна Сергей Зверев Кыыл Уола аатынан Национальнай үҥкүү театрын балетын солиһа, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Владислав Попов. Уонна долгуйа саарайа бары даҕаны кэтэһэн олорор буолуохтааххыт. 90 тыаһынан бастакы кыттааччыбытын бу студияҕа көрсөбүт. Айан бөҕөтүн айаннаан ыраах Таатта улууһуттан Үрүйэ үҥкүү ансамблын көрсүөҕүҥ! Куоластыыр нүөмэргит 5 5 сүрбэкки сулус аларааны көтүтүү биир буолар. Саман сайын салалына сайылыкпар сатыылата саятына саймарыйда сандал күммүт сандарда Аар саарга аатырбыт уустар, иистэнньэҥнэр уутуйан олохсуйбут Таатта Баайаҕатыттан сылдьар Үрүйэ ансаамбылы көрсүөҕүҥ. Үрүйэ ансаамбыл «Бриллиантовые нотки» фестиваль лауреата, «Снежные узоры Якутии» аан дойдутааҕы үҥкүү уонна мода фестивалын лауреата, Үҥкүү дууһам алыба, кэрэ көстүү, үҥкүү кэрэ эйгэтэ конкурстар дипломана. Сыккыстан үрүйэттэн тардыһан бары бииргэ буолуоҕун девизтаах Үрүйэ ансамбл толоруутугар алгыс үҥкүүтүн көрүөҕүҥ. Сарданаала кырдалынан кынталдьыйан наскылдьыйан айыыларбыт аргыстары аймаа. аастахтара Быллар куоһах ырааһыйа быыстарынан эрбэһийэ Сирим дойдум симэхтэрэ дьиэрэҥкэйдэн эрдэхтэрэ Күннэр кымыс утахтах бүччүм мүһэ үтэлэх Үтүгүө кыһыллыгы алгыс ыры ыланыаҕа Огуй-дугуй ойуулардаах оһуокайбыт дуорайыаҕа Эгий-дугуй дьиэрэҥкэйдээх эһиэкэйбит этиллиэҕи. Саман сайын салалынна сайылыкпар сатылата саятынна саймарыйда сандал көмүк сандарда Тохтор куйаас кутаһалаата, ойуу дьарҕа оһуораста, торҕо солко тупсан туолла, туорул туораах торолуйда. Киннэр кимис утахтах, бүччүн мүһэ үтэлэх, үтүгүһэ кыллыгы, алгыс ырыа ылланыаҕа. Огуй-дугуй ойууларда, оһуокайбыт дуорайыаҕа, эгий-дугуй дьиэрэҥкэйдээх, Эйэкэйбит этиллиэҕи Күннэр кымыс утахтаах Үчүммүһэ үтэлэх Үтүгүһүөх ыһыллыаҕа Алгысыга ылланнын Огуй-дугуй ойуулардаах Оһоҕойбут уорайдын Эгий-дугуй дьиэрэҥкэйдэ Эһэкэйбит этилиннин Эгий-дугуй дьиэрэҥкэйдээх Эһиэкэйбит этиллиэҕэ Эһиэкэйбит Этиллиэҕэ! Дьэрэ наһаа үчүгэй дэйбиирдээх үҥкүү көрдүбүт. Үрүйэ үҥкүү ансаамбылыгар өссө төгүл ырыс тыһа. Салгыы тылы биэрэбит дьүүлүүр сүбэҕэ. Баһаалыста. Бастатан туран бу эбээлэри, ийэлэри бүгүҥҥү бэлиэ күҥҥэ саха сирин ийэлэрин күнүгэр кэлэн бу үҥкүү үрдүк түһүлгэтигэр бырааһынньыкка кэлэн кытта тураргытыттан мин наһаа үөрэбин уонна эһигини барыгытын эҕэрдэлиибин. Бу үҥкүүгүт таҥаһа үчүгэй баайтык таҥыллыбыт диэхпин баҕарабын. Бу именно сахаларга хөп түбэһэр өҥнөр от өҥө, сир өҥө, буор өҥө диэбит курдук да онтукатыгар бу үҥкүү туоҕугар тыыныгар оруобуна хөп түбэһэр. Ол гынан баран мин этиэхпин баҕарабын бу алгыс диэн ааттаах үҥкүү эрээри иһиги музыкаҕытын өһөпкө таһыйматаххыт диэхпин баҕарабын. Алгыс буоллаҕына кини все-таки бу туох обрядовай үҥкүү буоллаҕа дии. Онон холобура иһиги хайда эрэ бу хомуһунан, тойугунан, туох эрэ бу национальнай бэйэбит инструменнарбытынан доҕуһуоллаппыккыт буоллар, ордук тиийимтиэ буолуо этэ. Ото бу Серго бүтүн курдук үчүгэй баатык эттэбит дэйбиирдээх үҥкүү диэн. Бу аатыгар бу холобура ити үҥкүүнү дэйбиирдээх үҥкүү те эбэлэр дэйбиирдээх үҥкүүлэрэ гин диэби курдук эбитэ буолар холобура кини хөп түбэһэр курдук ди. А так маннык үҥкүү рисунага үчүгэй синхронно уруккуттан бары үҥкүүлээбит кыргыттаргы быһылаах көстөр. Онон буоллаҕына Бу кыратык ити өттүгэр үлэлэстэххитинэ, музыкаҕа өттүгэр үлэлэстэххитинэ наһаа үчүгэй үҥкүү тахсыыһы. Эҕэрдэлиибин, маладьыастар. Олус үчүгэйдик үҥкүүлээтигит. Эҕэрдэ. Атаак хайыбын. Сөпкө эттэ диэн кыттыһабын. Көстүүмҥүтүн олус үчүгэй көстүүмнэргит. Уонна хайдах эрэ үчүгэй баайтык ыһыахха сылдьар курдук атмосфера, үчүгэй оннук курдук настроение биэрдигит. Баһыыба. Барыгытын эҕэрдэлиибин бу бастакы таххаҥҥыт ыарахан туохха үҥкүүлээҥҥит бастакы буолар ыйбыккытыгар хөп. Уонна мин холоро бутахай туохха иҥнэр буолахпына холоро ансаамбыл аата ансаамбыл барыта тэҥ буолуохтаах дии саныыбын. Кыракый туохтар баалар гынан хахаларга дэйбиир барыта биир буолуохтаах дии саныыбын мин мин санаабар хөп. Холоро ансаамбыл буоллаҕына оччоҕуна барыта дэйбиир биир көрүҥнээх буолуохтаах, биир уһуннаах буолуохтаах. Тети туох бытахай туох диye курдук. Молодецтар. Салгыы кыракый тохтобул кэнниттэн көрсүөхпүт. Тоҕуһуону сыллар диэн туох һыллар буолла дии дьиикэй рынок Ити кэмнэр оччону эйиэхэ хайдах аастылар? Мин санаабар тоҕуону сыл ааспыт киһи ырдыкка талаһан, ырааска, үчүгэйгэ, дьоҥҥо көмөлөһөн, дьон дьону кытта дьон сыһыаннаһан киһи курдук сылдьан бириэмэ куһаан дии куһаан оҥорбокко аастаххынан, онно буһан хатан кэнники били туохтарга ааһарын чэпчэки эбит. Магазин кожи и меха и снова закрывается. Фабричные цены на все. Спешите купить шубу или дубленку с максимальной выгодой на Крупская 13. Впервые в Якутске огромный выбор пуховиков и модный пара в центре верхней одежды «Торнадо». Скидки и рассрочка до двух лет. «Торнадо». ТЦ ГАИ, второй этаж. Элегантность, роскошь, изысканный стиль шикарных шуб. Торговый дом СРБК. Олоҥхо Баяҕа уус дьон биһигэ Таатта олоҥхо дойдута Баяҕа уус дьон биһигэ Үрүйэ ансаамбыл кыттыылаахтарын куорат Дьокуускай куоракка олорор Баайаҕа түмсүү аатыттан Уруй Айхал! Дьэ ити курдук күндү көрөөччүлэр бүгүн бастакы бу биһиги биэриибитигэр бастакы нүмеринэн тахсыбыт Таатта улууһуттан сүрдээх үчүгэй Үрүйэ ансаамбылынтан үҥкүүтүн бу реклама иннинэ көрөн аһардыбыт. Дьэ эрэ кыргыттарга сүтүгүлү эҕэрдэ буоллун. Дьэ төһө долгуйдугут? Долгуйан ол гынан баран ынырык бэйэбит кыахпытынан үҥкүүбүтүн көрдөрдүбүт диэн. Бу үҥкүүгэ бу үҥкүүнү төһө өр бэлэмнэннибит? Бу үҥкүүнү буоллаана биһиги халайааччыбыт Дария Витальевна үөрэппитэ. Онту кини үөрэтиэҕиттэн туруоруоҕуттан хаамай сөбүлээн үҥкүүлүүр үҥкүүбүт бу дэйбиирдээх алгыс үҥкүүтэ. Сөп, онтон мин саныахпар араас элбэх үҥкүү буолуохтаах, арааһа бу сыанаҕа оттон тахса үөрүйэх дьоннорго быһалаах көрдөххө дии. Камера иннигэр студияҕын күлүрдьэ хайдах эбитий? Наһаа долгуйдубут, бүгүн саҥа уһуллабыт, онон наһаа долгутуулаах. Онно бу маннык күрэх баара биһи наһаастынабыт, үҥкүлэ проект баара наһаа үчүгэй. Махтал эһиэхэ. Биһиги баайаҕалар бу эдэр салайааччыттан Валентина Майорова Үөһээ Бүлүүттэн кэлэн биһиэхэ иккис сылын үлэлии сылдьарыттан наһаа астынабыт уонна үөрэбит. Махтал, Валентина! Чоно Валентинаҕа ыйытыам этэ. Төһө мустаҥҥыт хайдах мустаҥҥыт отон бу кыргыттаргын үөрэтэҕиний, кимнээх балары саамай хаастаахтар кимий? Хаамай саастаахпыт 65 саастаах, хаабай эдэрбит биһом биэстээх. Биһом биэстээх. Э, хайа саһан аҕай турар эбит дьэ. Дьэ, үҥкүүлүү сылдьар хайдах эбитий? Оттон үҥкүүлээтэхпинэ, конечно, бэйэбин эдэрдии сананабын диэбит курдук. Оҕолорбор иһиннэрбэ холобур буола сатыыбын. Короче, Астынабын маннык дьарыктанарбытыттан кэмһиги иллэҥ бириэмэтин билбэккэ аһарар, хайаан да мустуохтаахпыт курдук. Бары биир тынынан эрэйгэ дүөрүйэттэн сыккыстан тардыһан бары бииргэ дьэн диэбистээхпит. От ити дьүллүр сүбэ эттэ дьи таҥаскытыгар хапкытыгар эмиэ өйдөөн көрдө дьэ бу таҥаскытын хайдах тиктээҕитий дуу эбэтэр тиктэрэҕитий дуу? Биһиги таҥаспытын иистэнньэҥнэхпит баайаҕыбытыгар Наталья Ипатьевна диэн. Уонна буллаҕына бу дьүһүнүн игин бу Варвара Дмитриевна лын сүбэлэһэммит игин оҥорбуппут. А так бэйэбит холбутугар үчүгэй диэххэ дуу астынабыт бэйэбит дьүһүммүтүттэн бэйэбит. Сөп. Сөп, олус үчүгэй. Бу далбар хотуттар Мандар Уус Моҕол ураһа проегын иистэнээччилэрэ уонна тэрийээччилэрэ. Маладьыастар сүрдээх үчүгэй үҥкүүнү биһиги бүгүн көрдүбүт. Онтон билигин тылы салгыы Сергоҕа студия холбонобут. Салгыы көрсүөҕүҥ. Дьокуускай куораттан Көмүс күһүн үҥкүү ансамблын. Кыластыыр нөмергит 55 сүүрбэкки, Сулус аллараанын көтүтүү 2. Көрсүн үлэ уонна тыыл бэтэрээннэрин ансаамбыла «Көмүс күһүн». «Көмүс күһүн» ансаамбылы билигин 84 сааһыгар сылдьар Софья Алексеевна Неустроева иилээн-саҕалаан тэрийбит. Софья Алексеевна күннэтэ йоганнан, скандинавский хаамыынан дьарыктанар, этин-хаанын чэбдигирдэр. Кэлэр көлүөнэҕэ холобур буолар көмүс күһүн ансаамбылын күтүн көрүөҕүн, сэҥээриэҕин. Махтал буолуохтун көмүс күһүн үҥкүү бөлөҕөр. Салгыы тылы биэрэбит убаастабыллаах дьүүллүүр сүбэҕэ. Массовай, парнай үҥкүүнү көрдүбүт билигин. Эмиэ обрядовай. Олус үчүгэй. Эр дьоннор бу үҥкүүгэ үҥкүүнү киэргэттилэр дии саныыбын. Кэрэ аҥаардар эмиэ хаалсыбаттар. Рисунок танца тутустугут. Синхронностька кыратык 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 тиийбэтэ. А так барыта олус үчүгэй. Эҕэрдэ. Тэҥҥэ үҥкүүлээһин дьэҥҥэ отон хайыха мин өйдүүбүн олох бу миэхэ эһээ буола кэриэтэр эбээ буола кэриэтэр дьоннор маннык хамнана сылдьаргыт олус үчүгэй. Инникитин деген маннык эмиэ хамнана сылдьын. Мин буоллаҕына туох диэхпин бар. Бу үҥкүү постановка. аатыгар болҕомтону ууруохха наада. Бу күнү көрсүү обрядовай үҥкүү буолбатах. Бу буоллаана дьэ көрсүһэн киэһэ ааһа киэһэ түүн кэлэн ыллаан үҥкүүлээн оһуохайдаан бараннар күнү күнү көрүстүлэр бииргэ сырыттылар бириэмэни атаардылар диэби курдук да оһуохайдаан ыллылар вот ону буоллаана бу холобура ити ол иһин аат үҥкүүгэ постановкаҕа улахан оруолу оонньуур. Күнү көрсүү диэн бу холобура биһи көрөн олороммут бу обрядовай үҥкүүдэ билигин күнү көрсөр туох эрэ ритуальнай үҥкүү буолуо диэн. Онтук буоллаанна, ну, на самом деле холобура атын буоллаа дии да. Уонна буоланна этиэхпин баҕарабын бу мин бэйэм ити бэйэм личное мнением холобура розовай таҥас оҕолорго сөп дии дьүһүн дьүһүн розовай дьүһүн эдэр кыргыттарга оҕолорго сөп түбэһэр дии саныыбын онтон биһи буоллаҕына бу уже хаастаах дьон бэйэбитигэр сөп түбэһэр өҥү булан ону холобура онтон тиктэрбит биһиэхэ бу зрительгэ көстүүтэ быдан быдан үчүгэй буолуо этэ, гармоничнай буолуо этэ дии саныыбын. А так бу эр дьоннор үҥкүүлүүллэрэ наһаа хайҕабыллаах, наһаа маладьыастаргыт. Кыратык синхронно маннык итиннэ үлэлэһиэххэ наада. Ол халайааччыгыт үлэтэ буолар. Онно бу үчүгэй баайытык тэҥ бу уҥуохтаах киис бэргэһэлээх эр дьоннор тэбис тэҥҥэ хамсанан үҥкүлүүллэрэ көрөргө олус кэрэ. Кытаатын, мантаатын бырахпаккаҕыт өссө даҕаны дьарыктана сылдьын. Эҕэрдэ! Кыратык эбиэхпин баҕарабын. Күнү көрсө баран иһэн дуу, күнү көрсөн бүтэн баран дьиэлээн иһэн дуу. Наһаа үчүгэй. Курдук сүрдээх үчүгэй биһиги Дьокуускай куораттан көмүс күһүн үҥкүү ансаамбылын үҥкүүтүн көрдүбүт. Билигин мин аттыбар бу эбэтигэр дьэ кэлэн турар сиэнэ бар уонна ансаамбыл төрүттээччитэ. Дьэ, бу бастаан биһиги ыйытыахпытын баҕарабыт. Көмүс күһүн диэн аакка тоҕо тохтоотубут? Биһиги саастаах буоламмыт кыһыҥҥы даҕаны, сайыҥҥы да буолбатахпыт диэммит орто саастаах дьоннор кэннилэриттэн сайыҥҥыттан биһиги күһүн күһүн кэлэр, онон биһиги күһүн көмүн көмүс диэн ааттаммыппыт. Нуучаларга туохтаатахпытына, концертаатахпытынан Золотая осень диэн биллэрэллэр. Бу сахаларга буолуо көмүс күһүн диэн биллэриллэр. Мин саныахпыттан сүрдээх үчүгэй үҥкүүлээтигит маладьыастар дьэ эҕэрдэлиибит. Ханнык баҕара ансаамбылы, ханнык баҕара үҥкүүнү арааһа эр дьон киэргэтэр быһылаах диэн манна бэлиэтии этиэххэ сөп. Дьэ төһө долгуйдугут үҥкүүлүү сылдьан? Долгуйан баҕа барыллаҕас. Долгуйдубут аай. Сыанаҕыт үҥкүүлүү үөрүйэх дьоҥҥут эһини көрөөччүбүт вальстыгыт игин дии вальс үҥкүүтүн паарандан үҥкүүлүүллэрин биһиги оттон элбэхтик көрбүппүт. Дьэ студияҕа камера ньиэр үҥкүүлүүр хайдах эбит? Аллаха улахан эппиэтинэстээх, конечно, иннэ була биһи ол бэлэммит диэн кындьык вальны үҥкүн үҥкүүлүүбүт ол баар суол Онто бу сахалыы үҥкүүбүт ити билигин этилэр аатарыы атын эбитэ буолла диэтилэр. Уонна бу кыһыл туох өҥнөөх улараттарбыт эбитэ буолла дии атын Мунаата баты этэҥҥэ буолла быһыылаахпыт. Этэҥҥэ аһаан наһаа үчүгэй оттон мин саныахпар эһиги дьүүллүүр сүбэни кытары сөбүлэһэргит буолуо. Бу күрэххэ кэлэргитигэр үҥкүүнү ким талла? Үҥкүүбүтүн биһиги бэйэбит талбыппыт. Бу биһиги элбэхтик онно-манна кыттан кэлбиппит. Республика иһигэр даҕаны, республика тас өттүгэр. Ол иһин бу үҥкүүнү икки сыл курдук үҥкүүлээтибит. Ол иһин бу үҥкүүбүтүн туруордубут биһиги бүгүн. Уолаттартан ыйытыахха, нэдиэлэҕэ хаста дьарыктанаҕытый? Түөртэ. Үстүбүгэ. Үстүбү школа третьего возраста. Үҥкүүлүүр төһө үчүгэйбит? Том бу туохха бэйэҕэ осына үҥкүү киһи үйэтин уһатар эт. Онон үҥкүүдүөн нэлбэ. Этту эр дьон этиэм этэ. Эрден күлүү ичибитин туттанан? Мин үҥкүүлээтим бу сыл буолла. Сыл буолан эрэр. Уонна бу үҥкүү диэн үҥкүүлээммин доруобуйам туһустан уга диэри балыыһаны кэлбиккэ. Атын наһаа үчүгэйбит кыдьык даҕаны доруобуйаҕа сүрдээх туһалаах оттон киһи эт-хаан өртүнэн хайда сылдьар буоллаҕа дии. Онуттан төһө элбэх үҥкүүлээххитий? Биһи үҥкүүбүт туох да баһаам. Сүрбэттэн тахсан күлэхпит ол сайынын. Онно ити барытыгар дьарыктанабыт, бары бииргэ сылдьабыт, бары үөрэ-көтө кэлэбит. Оннук астынабыт маннык үҥкүүгэ, маннык дьарыкка сылдьарбытыттан. Төһө даҕаны уот кыһыл таҥастааххыт диэтэллэр, таҥаскытын дьэ ким тигэрий? Таҥаспытын? Э, таҥаспытын биһэ специальный портной бар, онно биһэ прикрепленный курдук кэлэн все баты сыстаана да кэлэн көннөрөн хайаан все баты оҥорон биэрэр. Холобура дьэ үҥкүү ити движениелары бааллар дьэ хамсанааһыннара эгин сүрдээх элбэх үрбэттэн тахха үҥкүүлээх эбиккит дьэ хайдах өйдөөн хаалаҕытый? Атын элбэх дьарыгынан элбэхтик садиэххэ наада репетиция чэһин ылынабыт оннук курдук. Кэргэттэргитин кытта тэҥҥэ сылдьаҕыт дуу? Биһиги биһи кэргэннии дьабыт. Икки, икки семейная пара бар биһиэхэ. Биһи баарбыт онно бу туран. Онон үчүгэй. Биһи бу ансамбльга уже быйыл бэһис сылбытын сылдьабыт. Үҥкүүнү бартын үҥкүлээтибит, отечественные бальные танцы, флешмобка даже эстрадный үҥкүүлэргэ кыттыбыппыт, быйыл 60 плюс диэҥҥэ. Уонна бу саха үҥкүүтэ икки үҥкүүлээхпит. Уонна хас да үҥкүүлээхпит? Түөрт үҥкүүлээхпит сахалыы үҥкүү. Уонна испанские танцы танцуем, даже чарльстон танцуем. Үҥкүүбүт элбэх биһиэнэ, биһи олох биир сиргэ турбаппыт. Сүрдээх үчүгэй элбэх үҥкүүлээх эбиккит, онтон биһиги бүгүн көрөөччүлэрбитигэр бары бииргэ үҥкүүлээ диэх хайын буоллаа дии. Бары бииргэ биһигинниин Представители некоммерческих организаций, общественники и молодые лидеры. Их интересные и эффективные проекты сегодня решают многие социальные проблемы общества. Прием заявок на третий конкурс Фонда президентских грантов открыт с 14 октября по 25 ноября 2019 года. Узнай больше на сайте «Президентские гранты РФ». С 17 по 20 октября в Доме дружбы народов имени Кулаковского состоится выставка «Косторезное искусство народов России» в рамках научно-практической конференции, поддержанной Фондом президентских грантов. Уважаемые горожане, Водоканал Якутска открыл центры обслуживания населения в Сбербанке, где вы можете получить консультацию, оплатить услуги водоканала и передать показания счетчиков. Оплату также можно внести через банкоматы и мобильное приложение. Бу күннэргэ Бүлүү бөлөх улуустарыгар элбэх да элбэх ардах түстэ диэн этэллэр. Онуоха суолу-ииһи аахсыбакка күрэххэ кытта кэлбит Бүлүү улууһуттан Далбар үҥкүү ансаамбыла. Куоластыыр нүөмэргит 55 22 Сулус аллараанан көтүтүү үс буолар. Сүрэх баҕатын сүһүөх уйарын тухары кэрэни кэрэхсии, үтүөнүк ситэ сылдьар баҕалаах Далбар ансаамбылы көрсүөҕүҥ. Далбар ансаамбылга ыал ийэлэрэ, эбээлэрэ дьиэҕэ бүгэн олорон хаалбакка, айан суолун аахсыбакка, сөбүлүүр дьарыктарын үҥкүүнү өрө тутан, үҥкүүлээ бырайыакка кытта кэллилэр. Далбар ансаамбыл салайааччыта Саха сирин дьахталларын съеһин дэлэгээтэ Анна Дмитриевна Чиркова туруорбут Чаппараах үҥкүүтүн көрүөҕүн. Ханнык саха улууһугар хайаалас ялларыгар харысхаллаах түөлбэтигэр. Наачыгай. Махтал буолуохтун далбар үҥкүү бөлөҕөр. Өссө төгүл тэһа. Наачыгай. Дьэрэ салгыы тылбытын дьүүлүүр сүбэҕэ биэрэбит. Баһаалыста. Дьэ, онтон дьэ үҥкүү диэххэ дуу, муода дуу диэххэ сөп. Гынан баран хас ким биир киһи хамнанар буладаан оҕотоҕортон үҥкүү буолуохтаах була дии. Мин холоро минник олох үҥкүүлүгүн хайааннаан олох күүскэ хамнаныахтаах диэн буолбатах. Рисунок, уруһуй, үҥкүү уруһуйа, уонна бу музыкатын талыыта уонна бээтин ааттатар үҥкүү диэн саныыбын. Холоро чаппараах, ота чаппараах буолуохтаах. Ол үҥкүүтэ олох сүрдээх үчүгэйдик арыйдыгыт. Уруһуйгут эмиэ туох диэхэ ыарахан баҕайы холоро хаастаах киһиэхэ бырастыгын. Но ону бартын оҥордуу. Холоро ол бу үҥкүүгэ Үҥкүүгэ диэххэ Үҥкүүгэ барыта аһарылынна. Бу кыргыттар чарпараахатын бэйэҕит тикпиккиттэ. Ааха, ол, ол көстөр. Били наһаа истиҥ сыһыан бу оҥорбут оҥоһуккутугар чапараахха. Ол гынан мин биириэ тиэмэтэ таҥаскыт эмиэ ити чапараахха курдук илиинэн тигиллибит оһуордаах быысыпкалаах били таас мөһүүрэ таас игин буолбакка эрэ итинник быысыпкалаах олох дьиҥ сахалыы эбитэ буоллар ордук холобура били бу дьүөрэлэһэр чапараахатын кытта үлэҕитин кытта тэбис тэҥҥэ дьүөрэлэһэр буолуо этэ. Хэп бу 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 таҥаскыт маҕан солко былаачыйаҕыт күлүмүрдэс таастаах били киэргэлгит арый да кыратык маннык туохтаабат. Кыратык дьүөрэлэспэт. Хэп, ону үчүгэй баатык көрдөххүтүнэ, олус үчүгэй үҥкүү буолуоҕа. Үчүгэй баатык саха далбар хотуттара бу уста сылдьан үҥкүүлүүллэрэ илиилэринэн тикпит, оҥорбут, баайбыт таҥастарын, чаппараахтары көрдөрөллөр олус үчүгэй дии санаатым. Үчүгэй. Наһаа үчүгэй маамалар, наһаа үчүгэй эбээлэр буолаллара көстөр. Бу үҥкүүгэ онно дьиҥнээх далбар хотуттар. Уруһуй, үҥкүү уруһуйа ыарахан. Ону маннык интервал, визави диэн понятиелары олох ровно тэбис тэҥҥэ оҥорон, маннык тутуһан үчүгэй бэйэтик үҥкүүлээтигит. Онно туга үҥкүү ис хоһооно, ити чаппарааҕы бэйэҕэ типпикки, тигин олус үчүгэй. Киэргэтэн биэриэххитин хөп холобура били все-таки бу араас дьүһүннээх чаппараахтар да онон оһуор курдук оҥорон били ровный быннык үөһэ аллараа түһэрээһинэгин бар ди ини хайдары киэргэтэн бу дозоду оҥордугу тигин хайдары атын уруһуйу өссө көрдөрүөххүтүн хөп ити чаппараахатын холобура өйдөөн көрдөххө уруһуй наһаа элбэхти Били маннык били завитушкалар, игин маннык треугольники. Итинэн көрөҥҥүт именно ити чапараахыт оһуорун таһаараргыт буоллар өссө үчүгэй өссө киэргэтэн көрдөрүө этэ бу күнү. Уна чапараах ат сэбиргэлэр дии былыр былгатан аты киэргэтэллэр дьохолоро аҥардас ини хааппакка эрэ ат Ылгыйын тугун хайгы буолар олох үчүгэй буолар. Оччотугар оччотугар музыкаҕытын музыкаҕытын арый да маннык тэтимнээх оҕустук бу акка олорон эрэ хаамар курдук ити курдук музыканы буллаххытында вообще үчүгэй буолуо. Жүлүс бэбитигэр салгы тылы биэрэбин Аленаҕа. Дьэ, күндү көрөөччүлэр ити курдук Бүлүү улууһун Хампа нэһилиэгиттэн сылдьар Далбар үҥкүү ансаамбылын толоруутугар сүрдээх үчүгэйтэн чапарактаах үҥкүүнү көрдүбүт. Бу манна биһиэхэ кэлэн тураллар үҥкүүһүттэр оҕолоро. Бастатан, бастатан туран күн күбэй ийэлэрбитин, ийэлэр күннэринэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Дьоллоох буолуҥ, доруобай буолуҥ, наар куруук үөрэ-көтө сылдьыҥ. Бу үҥкүүлээх бырайыакка кэлэн кытта сылдьалларыттан наһаа үөрэбит, наһаа долгуйабыт уонна кинилэринэн киэн туттабыт. Бу маны турарын кыдьык оҕолор бары тэбис тэҥҥэ үҥкүүлэһэн, тэбис тэҥҥэ долгуйан турбуттара уонна оттон манна сүрдээх элбэҕи кэпсээтилэр, чаппараактарын барыта бэйэлэрэ тиктилэр диэн дии. Чаппараахтарын, таҥастарын, илин кэбиһэрдэрин барытын бэйэлэрэ тигэллэр. Ону биһи наһаа астынабыт, үөрэбит, үөрэнэбит даҕаны диэххэ сөп. Оннуттан түгэнинэн туһанан амарах сүрэхтээх, сымнаҕас майгылаах күн күбэй илэрбитин. Ийэлэр күннэринэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Уонна бу Далбар Хотун маннык үҥкүүлүһүртэн наһаа үөрэбит-көтөбүт, киэн туттабыт. Курут уонна ситиһиини улахан баҕарабыт. Уонна Анна Дмитриевнаҕа улахан махталбытын тиэрдэбит. Анна Дмитриевна бу Далбар үҥкүү ансамблын салайааччыта. Дьэрэ төһө долгуйдугун үҥкүүлүү сылдьан? Уу, долгуйуу бөҕө буоллаҕа дии. Ох, дьэ, наһаа үчүгэйдик үҥкүүлээтибит бэйэбит санаабытыгар. Маладьыастар. Онтон дьэ, ити дьүллүр сүбэ сыанабылын кытары төһө сөбүлэһэҕитий? Дьүллүр сүбэҕиттэн махтанабыт. Биһиги итэҕэспитин баһааспытын барытын эттэ. Ону инникитин толкуйдуохпут. Оннук ээ, уонна хаһан истиэххитий дии профессиональный үҥкүүһүт? Бу маннык сүбэлээн амалаан этэллэрэ ынырык үчүгэй. Сөп, онтон дьэ чапараахпытын киһи барыта бэлиэтии көрдө быһыылаах арааһа барытын бэйэлэри тикпиттэр манна көрдөрүөххэйиҥ эрэ. Чапараагы. Биһи чапараактарбытын барытын бэйэбит тикпиппит, уһуннук тиктибит, ис санаабытыттан, дууһабытыттан уонна бу чаппараак историятын, сахалыы оһуору барытын тигээрибит, историяны көрдүбүт, суругу бичигэ хаһыстыбыт. Онон ойуута бичигэ эмиэ алгыстаах сөп буолуо дии саныыбыт. Сөп, мин саныахпарыттан бу эбээлэр түмсүүлэр арааһа үҥкүүннэн эрэ муҥурдаммаккыт быһылаах, ыллыыгыт, туойаҕыт, иистэнэҕит да быһылаах, олус элбэхтии талааҥҥыт. Дьэ, ханна хайдах көрсөҥүт бу барытын гынаҕытый, бэлэмнэнэҕитий? Оттон туохха Арчы дьиэтигэр мустабыт, эбэтэр халайааччыбыт Анна Дмитриевна дьиэтигэр мустабыт. Уонна то биһиги өйдүүргүт буолуо, кэй олор сэһэргэһиэхтэн проекка эмиэ кыттан турардаахпыт. Иистэнэбит, хомустуубут, араас оһуорунан дьарыктанабыт. Дьарыкпыт элбэх. Дьэ, кырдьык даҕаны сүрдээх үчүгэй, элбэх талааннаах Далбар ансаамбылы кытары бүгүн биһиги көрүстүбүт. Онуттан эһиэхэ барыгытыгар ситиһиилэри баҕарабыт. Билигин оттон биэрии түмүгэр ханнык ансаамбыллар тахсыбыттарын билиэхпит турдаҕа дии. Онуттан көрөөччүлэрбитигэр туох диэбитий бары? Күрэхпит сүүмэрдиир түһүмэҕэр олус элбэх ансаамбыл кыттыаҕа. Талыллыбыт бастыҥ ансаамбыллар салгыы үҥкүүлээх бырайыак күрэҕэр киириэхтэрэ. Салгыы көрсөбүт Уус Алдан улууһун Мындаҕаайытыттан Дьол көлүччэтэ үҥкүү ансаамбылын ытыс тыаһа! Куоластыыр нүөмэргит биэһэн биэс сүүрбэкки сулус аллараанан көтүтүү түөрт буолар. Уус Алдан Мындаабытыттан сылдьар Дьол көлүччэтэ ансаамбыл. Ансаамбыл киэн тутта ааттыыр киһитэ, спорт бэтэрээнэ, сахалартан бастакы гирэбиик дьахтар, гиирэҕэ Россия чемпиона, рекордсмена, өрөспүүбүлүкэ улуус хас да төгүллээх чемпиона, призера Лидия Лугинова. Араас үлэлээх, дьарыктаах дьон биир санааннан үҥкүүнү сэргээн, таптаан бииргэ тутуһа сылдьабыт. Өссө да чэчирии, үүнэ, сайда, элбэххэ үөрэнэн иһиэхпит диэн баҕа санаалаахпыт, дииллэр Дьол көлүччүт ансаамбыл үҥкүүһүттэрэ. буолуохтун Уус Алдан улууһун Мындааба дьол көлүччэтэ үҥкүү ансаамбылыгар. Билигин кылгас тохтобул кэнниттэн көрсүөхпүт. Халлаан тымныйан кыһыммыт чугаһаан истэҕин аайы дьиэтэ-уота суох ускул-тэскил сылдьар дьону киһи аһына көрөр. Бу дьон ханна хонон, тугу аһаан-сиэн уһун кыһыны туоруохтарай? Ити биһи барыта бэйэбит дьоннорбут, бэйэбит аймахтарбыт, бэйэбит однополчанецтарбыт, бииргэ үөрэммиттэрбит муҥнан аһдьыл. Бу ордук мин көҥүл хүддьиэм эһи тоҕом ярооһоҕотуй диэбэттэр да холобура. Проверь свое здоровье и выиграй приз. Сахамед Страх представляет акцию «Здоровая республика». Любой взрослый, прошедший профмедосмотр или диспансеризацию в 2019 году и предоставивший свои контактные данные страховому представителю Сахамед Страх, получает шанс выиграть сертификат на 15 тысяч рублей на приобретение полиса ДМС и другие ценные призы. Результаты розыгрыша состоятся 14 января 2020 года. Дьэрэ салгыы тылы биэрэбит, убаастабыллаах дьүүлүүр сүбэҕэ, баһаалыста. Бу дьэ кырдьык уйгулаах сайын буолла. Алаадьылаах, кымыстаах, да. Бу кыргыттар бу үҥкүүгэ, сценаҕа холобура алаадьыны алаадьынан таһааран үҥкүүлүүллэр мин хаҥа көрдүм. Интэриэһинэй баҕайы. Мин ну хайдах эрэ туох буолла хайдар маннык дьиҥнээх курдук дьиҥнээх курдук буолла хайдар бунна алаадьыһыта кэлбит курдук буолла бу биири этиэхпин баҕарабын ити кыргыттарга чороонноох холобура бу биһи чороонноох үҥкүүнү аха холобура иһи бу кымыскытын ыстыгыт диһэ ону холобура маннык туохтаабы аахайбакка эрэ маннык быраҕар курдук буолбатах. Бу биһиги саха норуотугар биир ытыктанар иһиппит буоллаҕа дьэ чорооммут да. Онно буоллаҕына бу холобура ыалдьыттарбытын күндүлүүр кымыс кутан аҕалабыт дии. Онно холобура бу илиигитин аадьо бу олох туохтук хэрэнэн Онтон ыларгытыгар холбор бу мантан ылан баран бу таһаардыгыт дии. Бу манна биэриэххитин сөп. Бу манна ыытыаххытын сөп. Били буоллун эрэ диэби курдук бу маннык буолбат эрэ. Боруобалаан эрэ. Оҥорон көрүҥ эрэ. Аха. Туттубут. Сөп. Онтон уҥа илиибитинэн аадьуо хэрэнэн. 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 Аха. Онтон ыллыбыт. Уҥа диэки бырахтыбыт. Ыллыбыт. Хаҥас диэки бу алгыыбыт. Көрдөһөбүт. Да? Илиибити маладьыастар. Үчүгэй. Аха. Уонна боллаана бу отун били сайын күөх да от күөҕэ халлаан күп күөх онон буоллаанна бу холбора бу иһиги былаачаат наһаа үчүгэй дьүһүннээх эбит гынан баран холбора от күөх дьүһүнэ баара буоллар өссө үчүгэй буолуо эбит дии санаан көрдүм. Де? А, ону маладьыастар кыргыттар наһаа үчүгэй күнү бэлэхтээтик. Хитиһиини. Эҕэрдэлиибин. Үҥкүү аата сөп түбэһэр. Уруһуйа уруһуйун тэҥҥэ оҥордугут. Хаамай саҕаланыытыгар кыратык тэҥҥэ хаалаабатаххыт. А так былаана улахан тоолаха долгуйуу түмүгэр диэби курдук. Арыы хаастаахтар эдьиий курдук маннык уһун платье, таҥас онтон арыы балыстар маннык кылгас соҕус таҥас иҥ кэппиккит, платье кэппиккит олус үчүгэй, үчүгэй. Онна оннук арахсыбыккыт. Ол иһин ол онтон сылтаан маннык по возрасту, онно оннук платье уһунунан, онно маннык үҥкүү уруһуйа эмиэ арахсыбыта, эмиэ үчүгэй. Разноплановай үҥкүү буолан таҕыста. Ол оннук үҥкүүлэринэн үлэлииргэ ыарахан. Эһиги ону хадаачаҕытын ситистигит. Молодецтар. Мен бу Надежда Андреевналаах Дарья Ивановна эппит тыллары барытыгар кыттыһабын. Ити бу хаамай хэпкэ туох этте диэхпин баарым ити кымыһы маннык сири аһатыы диэн туох ити буолуохтаах. Сэрэхтээх. Сэрэхтээх оҕус буолар. Махтал. Махтал дьүүлүүр сүбэҕэ. Салгыы эһигини атаарабын Аленаҕа баҕалыста. Дьэ ити курдук дьол күлүчэтэ диэн сүрдээх үчүгэй үҥкүү ансаамбылын толоруттарыгар көрдүбүт. Бу манна ыалдьааччылара, оҕолоро уонна биир дойдулаахтара кэлэн тураллар. Үтүө күнүнэн. Привет. Наша үчүгэй маладьыастар. Бу ансамбл туһунан кылгастык кэпсиир булакка манна бэт кылгастык кэпсэтэн аһардыбыт. Икки ансамблтан холбоон таҕыстылар диэтиҥ дии. Бу кыргыттарым Күндүйэ ансамбл быйыл 5 сыллара буолбута. Бу дьол көлүччэтэ быйыл 2019 сыллаахха тохсунньуга тэриллибиттэрэ. Ыанаҕа үһүс тахсыыбыт буолла дии. Ыанаҕа үһүс тахсыыбыт буолла, конкурстарга кыттыбыттара. Ситиһиилээхпит, сэмэ лауреат улуустааҕы республикатааҕы конкурстарга лауреат дипломан үрдүк аатын ылбыттара. Оттон дьэ үҥкүүгүтүн бу күрэххэ ааҕылар үҥкүүгүтүн хайдах таллыгыт? Бу үҥкүүбүтүн биһи үөрэппиппит, саас үөрэппиппит өссө ыһыахха бэлэмнэнэммит, ыһыахха үҥкүүлээбиппит. Уонна оттон бэйэбит маннык хаха талбар хотуттара буолалларын быһыытынан бэйэлэрэ хахалыы, бэйэлэригэр бастар соҕус үҥкүүнү үҥкүүлэхтэрин баҕарбыттара. Дьэ, кыргыттары өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Бэйэбэптэрыттан ытыс тыаһын бэлэхтэһиэххэ. Дьэ, төһө долгуйдугут үҥкүүлүү сылдьан? Долгуйан. Долгуйдубут аҕай олох. Бастаан киирэрбитигэр кырдьык долгуйаммыт ыһыстыбыт кыратык онтон дьэ үҥкүүбүтүн билэр буоламмыт бу һин ырыабытын истэммит бары биир туохха киирбиппит. Биир туохха дииллэр? Биир тэтимҥэ киирбиппит. Аһаа, биир долгуҥҥа биир тэтимҥэ киирдибит. Мин билэрбинэн манна ийэ кыыһын кытары үҥкүүлүү сылдьар. Талабыт да булабыт да кимнээҕий? Арааһа эйигин кытары эн баһылаах. Ровно. Мин онто кыыспынаан үҥкүүлээбитим, үҥкүлүү сылдьабын. Уонна оттон бу сыл буолла үҥкүүлээбиппит. Оттон наһаа үчүгэй. Оҕону кытары үҥкүлүүр үөрэбит эрэ. Оното дьиэҕитигэр тэҥҥэ сылдьан эмиэ үҥкүлүүр буоллахха репетиция курдук. Репетициялаан аһаан бииргэ үҥкүлүүбүт. Эп, оттон манна көрдөхпүнэ, кыыһа ийэтэ ким эрэ аҕа дубалы студент киһи кыайан таайбат, бары даҕаны олус кэрэлэр, бары даҕаны тэҥ курдуккут. Оттон бу үҥкүү киһиэхэ тугу биэрэрий, эн санааҕар? Мин салайааччы буоларым быһыытынан үҥкүү бэйэм физкультура учууталабын, онон пенсия тахаларбын, но үҥкүү биһи духовность, биһи бары бииргэ буоларбыт, биһи бэйэ-бэйэбитин калтыһаммыт. Мин бу алта уонтан биэһэн саастарга ылыйын кыргыттара хомуйбутум, дьиэҕэ олороттон мин холобура билин билэр дьонум гиревиктери миин көрдөхтөрүнэ соһуйаллара буолуо Лидия Петровна сыанаҕын күлүүһүйдэр диэннэр аны күлүүһүйдэр эбит аны кэлэн аны күрэхтэһэ бараары сылдьабын манна биһи махтаныа этибит спонсордарбытыгар ол курдук мини администрациябытыгар Мындааба маҕаһыыннарын заведующайдарыгар Мария Семеновнаҕа Ия Ильичнаҕа Шелковников Гаврил Гаврильевичка уонна эйгэ ветерандар советтарын бэтэрээннэрин коллективтарыгар барҕа Дьэ, элбэх киһи эһитини өйөөн, убаан манна ыыппыт, аҕалбыт эбит. Аха, кыргыттар төтөй кэпсээн оҥорбуттарын курдук эһиги үҥкүүлээбиккит биэс сыла буолбут эбит дии. Аха, элбэх үҥкүүнү арааһы үҥкүүлээбит буолуохтааххыт. Төһө долгуйдугу дьэ бүгүн манна? Долгуйан баҕата олох. Киирэн мало сыспатах эрэ киһи диэбит курдук. Билин да долгуйа турабын олох. Дьэ, кыдьык даҕаны долгуйумуна бүтүн республика бүгүн аһаҕас эфиринэн эһэтини көрө олорор буоллаҕа дии. Дьэ, бу дьүллүүр сүбэ сыанабылын төһө ылынныҥ? Олус ылынныбыт. Ити утах биһиги чор кымыс ыһар туохпут туохпутугар итинник движениятыгар, хамнанытыгар итинник сыһа халтыта баар буолуохтаах. Онно ол сөпкө сөпкө хайаатылар диэмит. Ону сыанабылы онно ылынабыт биһиги. Ото таҥас-сап өттүн ким быһаарарый, ким тигэрий? Миэхэ таҥас-сап өттүнэн оттон биһиги Мариябыт быһаарар. Кини эскизтаан, кини этэн кыргыта маннык гыныаххайын, маннык материаллалыаххайын диэн бэйэлэрэ же сүүрэн-көтөн ыллахтарына биһи кэлэммит ото хайыыбыт оҥоробут чэби курдук ти бары мустан те хороор сатаабаккабыт дьэ түһү бассаабынан дьэ ол хатаммата бу хатаммата онто ол гына син барыта сүө баты сатанаммыт бу кэлэн үҥкүлүүр Мин саныахпар оттон Сыанаҕа үҥкүүлүүр уонна студияҕа камера хас даҕаны камера көрөн турдаҕына бүтүн республика көрөн олордоҕуна арааһы үҥкүүлүүр сүрдээх долгутуулаах буолуо. Аха, тун биһиги бу саҥа проекка үҥкүү проегар кыттаммыт. Улаханнык үөрэн турабыт, долгуйабыт уонна бу тэрийбит тэрээһини махтанабыт НВК-ларга. Ону таһынан биһиги бары аймахтарбытыгар, так уна үлэлиир коллективпытыгар, истиҥник саныыр доҕотторбутугар бу туохпутун үҥкүүбүтүн аныыбыт, эһиэхэ бэлэх курдук биэрэбит. Сеп уонна буоллаҕына бу биһиги үҥкүүбүтүнэн буоллаҕына холобура туох көлүөнэ ситимэ диэн биһиги сыаналыыбыт. Сөпчө эһигитин өссө төгүл эҕэрдэлиибин, олус үчүгэй, онотон биэриибит иһигэр көрүөхпүт ханнык ансаамбылы дьүүллүүр сүбэ уонна көрөөччү таларын. Дьэ, доҕоттор, бэлэмҥит да? Салгыы көрсүөҕүҥ. Дьокуускайдааҕы иккис нүөмэрдээх Олененок оҕо уһуйаанын Күн сардаҥата үҥкүү ансамблын. Куоластыыр нүөмэргит 55 сүүрбэкки, сулус аллараанан көтүтүү 5. Үҥкүүлүөххэ, үөрүөххэ, үчүгэйгэ тардыһыахха. Девизтаах Дьокуускай куорат иккис нүөмэрдээх Олененок уһуйаан иитиллээччилэрин көрсүөҕүҥ. Ансамбл «Семь народов, семь алмазов. Игры и игрушки тюрко-азиатского мира» бырайыактарга ситиһиилээхтик кыттыбыт. Ансамбл нагайскайдыы, эбэҥкилии, сахалыы үҥкүүлэринэн дьон биһирэбилин ылар. своей покоряет мани, полюбуйтесь моей паркой, будто говорит наша долганочка, северяночка, наша смугляночка, тайный рчаночка. Тя-тя, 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 тя-тя. Звонкий голос ее подзадоривает всех, Танцы кружит легко, ручеечком льется смех. Наши долганочки, северяночки, Наши смугляночки, тайны речаночки. Нет красивей девчат, чем на северной земле. Любят петь, танцевать и не унывать в беде. Наши долганочки, северяночки, наши смугляночки, тайные рчаночки. Наши долганочки, северяночки, наши смугляночки, тайные рчаночки. Те-те, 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 Салгыы кыракый тохтобул кэнниттэн көрсүөхпүт. Отчуттар түстүлэр! Кыра үһү размера. Биир биир бугул оҥорон аста. Кэлендер быкыһыт муна биитен биитен иһире уоскут күрүс. Отторун кээһэргэ сананнылар. Ини тыытыма биһи уурхабыт тыытыма дьан хас эти хатаатаан баран киһим баш оргион турда. Киһи бэйэтэ туура хаҥара оҥорор гымда хайаабыта хаҥара дьуха бэйэтэ оҥоруохтаах буолуо. Эр киһигэ дьип буоллааннан поддержка буолуохтаахпыт. Чүөчэ. Сэттэ күн. Абааһы балаҕана. Реалити-шоу. Фабрика Сардана открывает юбилейный сезон. Новые модели унтов, торбозов, шуб и головных уборов. Расширенный ассортимент сувениров. Лучшие цены только у нас. Действует система скидок. Фабрика Сардана вместе с вами 50 лет. Компания «Денежный поток» предлагает новый займ. Легкий. Теперь ставка от 0,5% в день. Всего по двум документам. Одобрение за 15 минут. Точки выдачи по всей республике. Наш адрес – улица Дзержинского, 11. Первое крыльцо, третий этаж. Салгыы тылы биэрэбит убаастабыллаах дьүүлүүр сүбэҕэ. Пожалуйста. Оленек детсадка иччэлбэх хореографтаахтар. диэн ханаатым. Бары тэбис-тэҥ уҥуохтаахтар, эдэрдэр, нуппуннук уруһуйга турдахна. Үчү байда хамсанааҕыт, дуоһунаскыт тугуй тугунан үлэлиигит дьыссаакка ыйытыахпын баҕарам. Үтээччилэр Антон хореограф бар икки руководитель. Наһаа үчүгэй дии. Дьыссаакка оҕолорго барын күлүү дьалара буолу. А так үҥкүү задорнай. Онно туох уруһуйдаах суола баар суола баар маннык онтон ол суола кэмигэр муннукка тураллар кыргыттар эмиэ атын уруһуй уруһа оҥороллор олох туох курдук дьыссаат иитээччилэрэ буолбакка эрэ маннык самодеятельный ансамбль курдуккут. Молодцы! Инники үүнэр көлүөнэ оттон холобур буола сылдьаргыт олус үчүгэй диэн бэлиэтиибин. Оттон музыкаҕытыгар кыратык хайаакы палаахтыыр хантан эрэ булбут киһи диэн дуу хайдах дуу холоро бэйэбит даҕаны бэйэбит музыка хаҥата иһин хоҥообута буоллар мээнэ севернай туох музыка этэ буоллар үчүгэй баа буолуо этэ хотугун күлэр дигинэн кыдьык барыта тохтор һээдьэ оннук маннык ону арый ити хадара эстраднай диэн курдук буолар була Ота уһуйааҥҥа инник үҥкүү оҕолор ийин күлүү дьала хада харахпар көһөтүн бээх холор аҕа быһытын көрдөхпүнэ оҕобун инник иитэ сылдьаллара буолуо диэммин холоро уже бэйэбэр туох хайаатым көрдүм уонна именно иитээччилэр бу манык дьарыктана сылдьаргыт олус үчүгэй Оҕо уһуйааныгар маннык эдэр талааннаах иитээччилэр бааллара наһаа үчүгэй. Бары кырдьык бу холобура көрөөччүлэр үҥкүлүү сылдьар, сыанаҕын күлүү сылдьар дьоннор холобура маннык харахтарынан көрөн, сөбүлээн таптаан маннык туох ылыахтаахтар дуоһуйууну ылыахтаахтар ол онно үчүгэй баай иһиги бары бу бу туохутунан роскутунан да хөп түбэһэр дьүһүҥҥүтүнэн даҕаны хөп түбэһэр курдук буолаат аха бу көстүүмҥүт кыраһыабай үчүгэйэ дьэ кырдьык дьиҥнээх энергетикалаах бу хотугулуун түүнү көрдүбүт дьүһүн бу таҥаскыт дьүһүнэ даҕаны дьүкээбил курдук көстөн ылла. Бу этэрбэскитин үчүгэй баатык токуйдаан оҥорбуккут үөһээ бу бастыҥаҕат эмиэ үчүгэй кыраһыабай баайтык оҥостубуккут. Только миэхэ кыратык бу үҥкүү уруһуйа тиийбэтэ. Эһиги буоллаҕына үксүн бу икки линияҕа в шахматном порядке тураҥҥыт үҥкүүлээтигит. Инньэ буоллаҕына кыратык өссө кэҥэтэн араас үҥкүү уруһуйа элбэх буоллаа дии. Онно эбэн биэрэргит эбитэ буоллар бу үҥкүү кырдьык олус кэрэ үчүгэй буолуо эбит. Онон баһаалыста бу рисуногын кэҥэтэргэ бу диагоналлары, кругтары, кириэстэри хореографпыт онно үчүгэйдик үлэлэһиэ. Наһаа үчүгэй. Махтал Дьулуу сүбэҕэ. Салгыы иһитинэ таарабын Аленаҕа. Ити курдук Дьокуускай куорат иккис нүөмэрдээх Олененок оҕо уһуйааныттан Күн сардаҥата диэн сүрдээх үчүгэй үҥкүү ансаамбылыныттан үҥкүүтүн көрдүбүт. Мин аттыбар салайааччы уонна кинилэр коллегалара кэлэн тураллар. Кыргыттар маладьыастар, киирэн түнэ турун. Светлана Алексеевнаттан эн бу салайааччы быһыытынан, үҥкүү туруорааччы быһыытынан дьүүллүүр сүбэ сыанабылын кытары төһө билистиҥ? Сөбүлэһэн бөҕө буолла дии. Во-первых, бастатан туран бу кыргыттар бэйэлэрин наһаа баҕараллар. Бастаан биһи оҕолору кытта үҥкүүлүүр этибит. Бу биирдэ первый раз таҕыстыбыт оҕолоро суох үҥкүүлүүргэ. Аха, таҥаспытын барытын бу Марфа Григорьевна этигэ. Аха, уонна састааппыт балана сааспытынан иҥин араас саастаахпыт. Үс баҕастан 63 сааска дылы. Хэп, онно баллана бу бары мамалар, хасты да оҕолоох мамалар диэххэ. Оны бары наһаа баҕалаахтар, активно баайлар. Үөрэ-көтө кытталлар. Барытын бу бээлэрэ бары хайын диэн миигин ыҥыран ыҥыран манна аҕалбыттара. Үҥкүүгүтүн хайдах таллыгыт бу күрэххэ таһаарар үҥкүүгүтүн? Бу тутаахы турурбут. Бу манна кэлээрибит турараммыт бу кытта сылдьабыт Среди болельщиков с вами танцевала вместе вот ваша коллега. Здравствуйте. Меня зовут Зоя. Наш коллектив многонациональный, да, у нас девочки разных национальностей, эвены, эвенкийки, тувинки, нагайки. Наш коллектив создавался в рамках проекта «Семь народов, семь алмазов» и в рамках проекта «Игры и игрушки тюркоазиатского мира». Мы танцуем с детьми, танцевальный коллектив, но вот первый раз мы решили попробовать поучаствовать в конкурсе и ну, взрослым составом. Кыргыттартан тайытыахпын баарабын эһэгеттэн хаҥа үҥкүүлээн эрэр дьоннорго биллэн турар олус долгутуулаах булуктаах ыана да булбатах бу манна студияҕа бүтүн республика иннигэр аһаҕас эфиргэ үҥкүүлээтигити дьэ хатанна да үҥкүүгүт эһэ хайдах ханалаатыгыт Сатанна дии саныыбыт. Биһиги наһаа бастакы таххыбыт буолбатах, сыанаҕа тахса үөрүйэхпит гынан баран бу аһаҕас эфирга, телевизорга бастакы уһуллубут. Ол иһин, конечно, долгутуулаах. Хэп, оттон эһиэхэ инникитин ситиһиилэри баҕарабыт, өссө даҕаны эһиги үҥкүүгүтүн көрүөхпүт. Онуттан күндү көрөөччүлэрбитигэр ханатабыт. Бу биэрии түмүгэр биллэн турар бастыҥ ансаамбыллары көрүөхпүт. Дьэрэ доҕоттор, салгыы көрсүөҕүҥ Хаҥалас улууһун Улахан Аан нэһилиэгиттэн Дьүөгэлиилэр үҥкүү ансаамбыла. Кыластыыр нүөмэргит 55 сүрбэкки, сулус аллараанын көтүтүү 6. Истиһа! Хас биирдиибит бэйэ-бэйэбититтэн араас сатабылга үөрэнэбит, кэнчээри чаппыт сырдыкка, кэрэҕэ тардыһарыгар күннэтэ сырабытын уурабыт дииллэр Дьүөгэлиилэр ансаамбыл кыттааччылара. Иккис Малдьаҕар орто оскуолатын учууталларын түмэр үҥкүү ансаамбыла 2015 сыллаахтан тэриллэн үлэлиир. Киэн туттабыт бары биир оскуолаҕа үлэлиирбитинэн, биир дьарыктаахпытынан, биир сыаллаах-соруктаах үлэлии, айа-тута сылдьарбытынан, дииллэр ансаамбыл үҥкүүһүттэрэ. Махтал буолуохтун. Салгыы тылы биэрэбит, убаастабыллаах дьүүллүүр сүбэбитигэр, баһаалыста. Сүөгэлиилэр кыыс кэрэтэ диэн. Кыыс кэрэтин оттон туох баар кэрэтин барытын көрдүүр туһалаах. Ытарха ытарха, илин кэбиһэр, да. Туох диэхпинэ онно уһун суох. Онно ото Олус үчүгэй. Тур этэрим ол. Оны мен туга диэхпин баарабын холора ити тойукка онно ис киһиэхэ иһигэр иһинээҕэ туох темп баар диэх холоро ити ыарахан баам музыканы талбыккыт баһа мен ханаабар холор мен профессионал курдук күнкүһүппүн мен хал испитигэр биһиэхэ бэбитер темп баар холор аахтыбыт восьмерка аахтыбыт да барыта квадратын баран иһэр баран иһэр баран иһэр Аны ол быһыгар Александр Дьячковскай саарын туойар дите. Оны иһидже ити бэҕэтигэр тыамкыты тута хадьаргыт хүрдэҕин хайа мин то халанным диэхпин. Молодец. Аха бу ити кырдьык тойукка туох үҥкүү турарар олус ыарахан. Оны мин сөбүлэһэбин үчүгэй баатык темпатын тутаҥҥа сырытыгыт ол гынан баран бу ыллыырыгар кини маннык бара турар дьэ ханан даҕаны маннык маннык тохтоон ылбат. Эһиэхэ буоллаҕына үҥкүүгүтүгэр инник моменнар өлбөхтөр кэллигит тохтоон хааллыгыт. Тугу эрэ оҥордугут тохтоон хааллыгыт. Сыыйа барыта бииртэн биир таххан иһэр таххан иһэр оҥороргут эбитэ буоллар оччоҕуна саха нарын кыыһа бу олох туох устан иһэр курдук көстүө этэ. Уонна буоллаҕына ити этиэхпин баҕарабын бу киэргэллэргитин көрдөрдүгүт дии. Онно буоллаҕына оһуобай бу маны көрдүгүт хараххытынан бу туоххутун баттаххытын ыллыгыт бу хараххытынан бу маннык буолбакка эрэ. Сөп ону үлэлэһин молодецтар. Махтал дьүүлүүр сүбэҕэ салгыы эһигини Аленаҕа атаарабын. Сүрдээх кыраһыабай ото бу кыргыттара толорууларыгар сүрдээх үчүгэй үҥкүүнү көрдүбүт. Бу Хаҥалас улууһун Улахан Аан оскуолатын коллективын туруорутугар отон дьүөгэлиилэр ансамбларын үҥкүүлэрин көрдүбүт. Кыргыттар манна киирэн туран маладьыастар. Дьэ, оттон миэхэ коллегалара ыдьа кэлэн тураллар. Эргэ саҥа дьиэлэрдээх, элбиир үксүүр ыаллардаах, улуус аайы биллибит улуу тойон арыылаах, сирэм күөҕэ киэргэллээх, сиэдэриккээн сайыннаах, тэҥкэ ыраас бэйэлээх, чэбдигирдэр салгыннаах, улахан аан сириттэн дьүөгэлиилэр үҥкүү бөлөҕөр биир дойдулаахтарыттан, биир идэлээхтэриттэн итии-истиҥ эҕэрдэ! Олус үчүгэй. Ото дьэ кыргыттар кыдьык даҕаны бу дьүүллүүр сүбэ Владислав олох хаҥата суох барда дии. Эһитини көрөн, бачча кыраһыабай кыргыттары көрөн. Дьэ, төһө долгуйдугут? Долгуйарбыт биллэр этэ эрдэттэн. Ол гынан баран то биир бөлөх буоламмыт, биир түмсүү буоламмыт биһиги санаабыт күүһэ күүстээх буолан бу аһаҕас эфиргэ кэлэммит бэйэбит дойдубутун хаҥаласпытын чиэһин көмүскээтибит. Оннуттан олус үчүгдүк үҥкүүлээтибит дии санаатыбыт. Эһиги оттон тэриллибиккэ тиһин балайда ырааппыт, ол аата үҥкүүгүт эмиэ элбэх эбит, элбэх кэнсиэртэргэ, арааһа конкурстарга, күрэхтэргэ кыттыбыт буолуохтааххыт дии. Бу манна аҕалар үҥкүүгүтүн хайдах талан аҕаллыгыт? Онто бу манна үҥкүүлээбит үҥкүүбүт бүтэһик бу кэнники үҥкүүлээбит үҥкүүбүт буолар. Онуттан бары хайдара испититтэн астынабыт бу үҥкүүнү сөбүлүүбүт, ол иһин оттон бу үҥкүүнү бастаан үҥкүүлүөххэ диэн кэллибит. Олус үчүгэй, оттон күндү көрөөччүлэр, бу үҥкүүһүттэр, бүгүҥҥү кыттааччылар дьүүллүүр сүбэ сыаналаах мастер-класстарын итиэннэ сүбэлэрин хайаан даҕаны оттон бары ылыныаххыт диэн эрэнэбин. Билигин Сергоҕа тылы биэрэбин. Дьэ доҕоттор, салгыы дьоллоох Дьокуускайтан илиҥҥи үҥкүүлэринэн дьарыктанар Афиона үҥкүү ансамблын. Куоластыыргытын умнумаҥ, куоластыыр нүөмэргит биэһэн биэс сүрбэкки, сулус аллараанын көтүтүү сэттэ. Афеона үҥкүү ансаамбыл дойду тэбэр сүрэҕэр Москва куоракка ыытыллыбыт аан дойдутааҕы Восточнай үҥкүү күрэҕин лауреата, бронзовай призера. Звезда Востока, Танец для души конкурстар дипломана. Ансаамбыл киэн тутта кэпсиир дьоно 63 саастаах Галина Брикова, 58 саастаах Изабелла Егорова, 70 саастаах Александра Данилова. Афиона үҥкүү ансаамбыл ураты сонун үҥкүүтүн сэргээҥ көрүөҕүн. حبيبي وانا على باله شوقي ليه وانا شاغل بال انادي عليه وليالي كتير افكر فيه واحن اليه وانا داري حبيبي وانا على باله شوقي ليه وانا شاغل بال انادي عليه وليالي كتير افكر فيه واحن اليه وانا داري كفايه انه بقاله ليله ويوم على طول في خيالي وما فيش نوم وليالي كتير افكر فيه واحن اليه وانا داري Dance to the beat with the rhythm of the Nile. Egyptian sounds from the land of the Nile. Dance to the beat with the rhythm of the Nile. Egyptian sounds from the land of the Nile. Dance to the beat with the dance to the beat with the dance to the dance to the land of the Nile. Mystical, magical, Arabian sound. On the damn remix, so gather around. Three, two, one. Let's dance. حبيبي وانا على باله شوقي ليه وانا شاغل بال انادي عليه وليالي كتير افكر فيه واحن اليه وانا داري Афиона үҥкүү бөлөҕөр салгыы тылы биэрэбит убаастабыллаах дьүүлүүр сүбэбитигэр. Баһалыста. Дьэ, дьикти көстүү буолан ааста. Бу биһиэхэ тымныы дойдуга олох хылаас салгын бу Египет халгына кэлэн ааспыт курдук буолла. Көстүүмҥүт наһаа үчүгэй, музыкаҕыт олус кэрэ, хамсаныыгыт оһуобай. Маладьыастар. Биир сиргэ туран маннык тэҥҥэ хамсанаҕыт, онно илиигит имигэс баҕайы. Бэйэҕит эмиэ наһаа имигэскит. Онтон уруһуй, үҥкүү уруһуйа буоллаҕына кыратык тиийбэт. Ити биирдэ маннык биир куруук оҥордугут, төһө онтон туран баран биир сиргэ туран үҥкүүлүүгүт ыныр үчүгэй. Сөп, махтал буолуктун. Салгыы Аленаҕа атаарабын эһигини. Баһаалыста. Сүрдээх нарын, олус үчүгэй, кыдьык, сылаас үҥкүүнү биһи көрөн аһардыбыт. Бу үҥкүүһүттэр ортолоругар ийэлэрин эҕэрдэлии кэлэн туран. Да, здравствуйте. Мы пришли поддержать студию восточных танцев Афиона и нашу любимую красивую маму Анну Игнатьевну. Надо Амастан выходка таҕыстам дии, НВК курдук сиргэ. Они надо гидум, этэҥҥэ ааспытта үөрдү, махтал. Сөп. Онуттан бу үҥкүүгүтүн эһиэнин ким туруорарый бу таҥаскыт эчи үчүгэйин кылабачыйан тоҕо хүрэ олох просто киһи хараҕа үөрэр. Мин Оксана Крылатова диэммин, Афиона Восточная студия салайааччытынабын. Бу биһи кэрэ кыраһыабай таҥастарбытын, бу юбкаларбытын специально Москваҕа заказтаан тиктэрэн ыллыбыт. Специально бу күрэххэ кэтээрибит. Кыһалламмыт. Аха, аны алхай түргэнник тигэннэр ыыттылар. Онно буллаана бу дизайнын булла бэйэм таккуйдуубут. Онтон бу оҕуруотун бу кыргыттарым бэйэлэрэ бары оҕуруолууллар. Сөп, онтон дьүлдүр сүбэ сүрдээх үчүгэй оттон сыанабылы даҕаны эһиэхэ сүбэни абаны биэрдэ. Төһө долгуйдуҥ эмиэнин күлүүһү дьарыҥын бу манна? Син кыратык долгуйдум. А так наһалахан бота. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, сүрдээх үчүгэй үҥкүүнү көрдүбүт. Бу биһиэхэ саамай кырачаан ыалдьааччы тыл этэр да? Наһаа кыбыстар «Я тебя люблю» диэхтээх эбит сөп. Онуттан күндү көрөөччүлэрбит биһигини кытары хас суббота ахсын киэһэ сэттэттэн үҥкүүлүөхайын бары биргэ. Дьокуускайдааҕы балетная оскуола үһүс курсун устудьуоннарын толорууларыгар «Нежность» Фредерик Шопен, туруорааччы Мария Гаврильева. Аан дойдутааҕы уонна бүтүн Россиятааҕы күрэхтэр фестиваллар лауреаттара Ил Дархан Айсен Николаев стипендиана Аэлита Павлова. Уонна аан дойдутааҕы бүтүн Россиятааҕы күрэхтэр фестиваллар лауреаттара дипломнара Галина Уланова фондатын стипендиана Саха Республикатын бастакы президена Михаил Николаев «Знанием победишь» диэн анал бириэмийэтин лауреата Иван Матвеев. Олус үчүгэй үҥкүүнү бэлэхтээбиккитигэр махтанабыт. Күндү көрөөччүлэр дьоттон биһиги бүгүҥҥү сүүмэрдиир күрэхпит түһүмэхпит оттон түмүктэнэр чааһа тиийэн кэллэ. Бу студияҕа биһиги дьүүллүүр сүбэ чилиэттэрин ыҥыртыбыт. Өссө төгүл дьүүллүүр сүбэ чилиэттэрин билиһиннэрэбит. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Ситим үҥкүү ансамблын художественнай салайааччыта, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Надежда Андреевна Попова. Аксинья уонна Наталья Посельскаялар ааттарынан Дьокуускайдааҕы балет оскуолатын дириэктэрэ, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Дарья Ивановна Дмитриева. Уонна Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Владислав Попов баһылыста биһи дьүүллүүр сүбэҕэ биэрэбит тылы кимнээхтэн таһардык? Улахан мунньах сүбэ кэнниттэн биһиги быһаардыбыт. Иккис турга бу үҥкүүлээ бырайыакка тахсаллар. Үрүйэ ансамбль. уонна Дьүөгэлиилэр ансамбл. Үрүйэ уонна Дьүөгэлиилэр ансамбл. Истиҥник эҕэрдэлиибит уонна бу студияҕа киирэн дьүллүүр сүбэ билиэти ылаллар. Билигин оттон ысымыс куоластааһын түмүгүнэн экраҥы болҕойуохайын. Дьүөгэлиилэр ансамбл. Иккиһинэн үҥкүүлээ бырайыакка ааһар Дьүөгэлиилэр ансамбл. Хаҥалас улууһа. Хаҥалас улууһун улахан аан оскуолатын коллективын Дьүөгэлиилэр ансамблын манна студияҕа ыҥырабыт. Баһаалыста бу кинилэр дьүүллүүр сүбэ сыанабылын ааһан салгыы үҥкүүлүүргэ билиэти ыллылар. Дьонтон куоластааһын түмүгүнэн. 212 баллаах Далбар ансамбл. Далбар ансамбллар эҕэрдэлиибит эһиги куоластааһын түмүгүнэн салгыы үҥкүүлүүргэ билиэти бу сыаркаттан тутаҕыт. Дьэ уонна күндү көрөөччүлэр эһигитин барыгытын хас субуота ахсын үҥкүүлээ проекка бырааһ үҥкүү бырааһынньыгар оттон күүтэбин. Аныгыска эфиргэ көрсүөххэ.